اهلا بكم اصدقائي بحلقة جديدة من Devil May Cry 5 Special Edition. وهسه راح نبدي ب mission 19. اول شيء خلينا نسوي customize قبل لا نبدي بال mission. Okay، نطور ال Ebony and Ivory، لا بعد شوي، يلا نطورها. نطور ال Trickster، Sword Master، Sword Master محتاج بعد حتى نطوره. مال الأسلحة ال Royal Guard، خلينا نطور شوية بال Sin Devil Trigger. Sin Trigger، أول شي ناخذ هذا ال combo، خلص لهنا. Okay، لحظة لحظة لحظة، خلينا نشوف إذا نقدر ناخذ، لا ما نقدر ناخذ purple orb بعد. Okay نبدي ال mission. Hey, Virgil. وصلنا لفيرجل. Opening days are over. Give me the Yamato. If you want it, then you'll have to take it. But you already knew that. I had a feeling you'd say that. How many times have we fought? Hard to say. It's the only memory I have of us since we were kids. Time to finish this, Virgil. قاتل فيرجل. Okay. طبعا ضربات فيرجل كلش سريعة، واعظم boss fight باللعبة كلها القتال ويا فيرجل. نبدا بسرعة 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 بسرعة. Okay، حتى القذيفة ما تريد تصدى لها بسرعة. نبدا بسرعة نبدا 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 نبدا. Wow ضرباته سريعة كلش. صار ضرباته بسرعة، عم ندمجه. طبعا ضرباته بقى سريعة. ندمجه بسرعة ندمجه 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 ندمجه. طبعا ضرباته بقى سريعة. لا لا هالضربة شوي بطيئة كانت. هذا احسن سلاح حاليا له، لان ضرباته سريعة. دمجه باسرع. ضرباته. هذا ضرباتنا. حتى دمه ما ينزل بسرعة، مو سهل ينزل دمه. حتى نكسر السيوف مالته هاي. دمجه بسرعة دمجه دمجه دمجه. يلا راح نوصل تقريبا نص دمه. ممتاز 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 ممتاز. لا اوه تحول، تحول مثلنا. لازم ننتبه كل زين لانه ضربات راح تصير هنا كلش سريعة، صعب. واو ضرباته صارت اقوى واسرع بعد. لا لا لا، متوقع هاي الضربة. حتى ما قدرنا نصدها. لازم نتفادى هاي ضرباته، لأن هاي ضرباته كلش سريعة قوية. لا wow، ضرباته قوية كلش. لا لازم نوخر من هاي شو اسمه دارة مزان مالته. اطلع بسرعة. طلعنا منها مزيان قبل ما يدمجنا. نستخدم عليه هذا السلاح. لا لا لا. لازم ندمر السيوف مالته بسرعة. wow، يصد ضرباتنا. لا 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 لا، مشكلة. لازم نحاول نشحن هذا السيف بسرعة حتى نسيطر شو اسمه التحول. لا لا لا، مشكلة مشكلة مشكلة. لا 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 لا. نشحن السيف مالتنا بسرعة. استخدم gold orb. Now the fun begins. نحاول نشحن السيف مالتنا بسرعة. حتى لا لا لازم نطلع برا هاي، نطلع برا هاي. طلعنا برا. لازم نهرب من هاي بسرعة، نحاول نشحن هاي بأسرع وقت. لازم نتفادى ضرباته، لازم نتفادى ضرباته. لا. هذا هاي الهجمة مالته كلش قوية، لازم ننتبه عليها كلش زين. لازم ناخذ من ضرباته. لازم ندمر السيوف مالته. لا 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 لا. نرجع على السلاح مالتنا هذا، او حنحاول نخلينا على هذا السلاح حتى لا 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 لا. نشحن السيف مالتنا بسرعة. صعب يخلينا نشحن السيف مالتنا. ندمجه بسرعة حتى نشحن السيف مالتنا. ندمجه بسرعة، ندمجه بسرعة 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 بسرعة. دمجناه، ممتاز. نطلع بسرعة، نطلع برا، نطلع برا هاي بسرعة. دمجناه، ممتاز بشكل كلش ممتاز. تحول التحول مالته هذا سوى نسخة منه نظير له شوي، راح يصير هنا كلش صعب. مشكلة، لأن صار بالضبط شخصيتين تقاتلنا كأنه صعب نهاجم شخصيتين. لا لا. لا لا. دمجه بسرعة. بس التحول ما باقي لنا، ما عرفنا شيء التحول. ما باقي شيء عموما تحولنا. دمرنا السيوف التحيطات. نخر نخر نخر. يلا عموما هو ما بقى له شيء وينتهي. لا لا. عموما ما باقي له شيء. شوية صعب نشحن سيفنا لأن صار مالته موجود، نظير مالته موجود، فصعب نشحن سيفنا. لازم نختار ضرباته أو مو الحركة. لا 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 مو هاي. ممتاز. لازم ندمر السيوف. لا لا. لا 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 اخرب ضربة. مو باقي شي دمه، هو مش كده يشحن دمه ما يتحول. لا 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 لا. لا نبتعد، لازم عنها نبتعد نبتعد نبتعد. قضينا عليه. Nero is my son. Yeah, dumbass. You can't remember through that thick skull of yours? Well, well. That was a long time ago. I guess you were young once too. As much as I'd love to hear that story, I think it's about time we ended this. في اعتراضهم؟ اوه 15 June الساعة 4 نص ساعة. Nero? Is that you, Nero? Did something happen? طبعا لاعتراضهم نيرو تحاول تجي له. كريا طبعا هي زوجته اللي ما يعرفها بالجزء الرابع. I was alone. You and Credo were all I knew. And now all of a sudden I find out I have a family. What am I supposed to do with that? You always know which path is right and which is wrong. There's no need to doubt yourself. Thanks. I guess that's all I needed to hear. I have one last thing to take care of. And then I'm coming home. couldn't protect Credo. To this day, I hate myself for not having enough strength. But this time is different. I swear! I'm not letting you die! رجعت تكونت الايد مال نيرو. This is curious. Nero. What form of power is this? What the hell? This ends right here. Listen to me. I told you already. This is not your... You listen, dead weight. I won't let you kill each other. There are other ways of settling your differences. I'm putting a stop to this sibling rivalry. You came all this way just for that. Virgil, V, whatever you call yourself. Dante's not gonna die here, and neither are you. Do you have a problem with that? Not gonna die my ass. Oh, that bitch slap nearly killed me. If I beat Nero, then by default, I beat you. Agreed, Dante? Whatever. I don't really care. I'm just gonna sit this one out. Oh, it's a boss fight ويا نيرو ويا فيرجل. When this is over, I'll make you submit. Father. This has nothing to do with you. Stand down. Nothing to do with me? It has everything to do with me! Nero. You're finished. Fuck you! صار التحول مال دان. لا لا لازم نخرج من هاي، نخرج بسرعة، نطلع من هاي الدائرة. Of your existence or your strength. Both you fucking assholes! لا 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 دمجنا هنا. Stop waiting. اوكي ما بقى له هواية. ما بقى شيء الفيرجل، شيء بسيط ونقضي عليه. Relying on numbers won't do you any good. اوه، التحول هذا مال الفيرجل شوية مزعج يعني نوعا ما، بس مو مشكلة، نتفاداه يعني. You're finished. لا لا، صعب هنا، بس مو مشكلة. لا لا لا، خلينا نروح للتحول مالته. يلا نقدر نرجع نهاجم الفيرجل. Cut you down. Too slow. Keep up. شوية شخصيتين صعبة يسويها فيرجل. Prepare. اوه، هاي الهجمة، لا، ما احب الهجمة ابد مال فيرجل هاي، بس مو مشكلة، ما بقى له شيء ننهي فيرجل. يلا تعال، مستعدين؟ ما عندنا. يلا مو بقى شيء مو فيرجل، شيء بسيط. قضينا عليه. Interesting. Oh, brother. You cut off your own son's arm for more power, and you still lost. Enough, damn it! The underworld is taking over. We need to do something before it's too late. He's right. We need to close that portal. Hey, you lost, so you better do what he says. I can still fight. But if those roots continue to spread through town, it'll just interfere with our business. Now, that's the smartest thing I've ever heard you say. Better hurry up. We still got a score to settle. Evidently. Wait! Where are you going? We need to sever the Qliphoth roots from the underworld itself. Then we'll seal the portal with the Yamato. Hang on. If you do that, you can't come back. Why do you think I'm going? Somebody's got to keep an eye on your old man. You can't just expect me to stay here while you both go It's and because you're here we can go. We're trusting you with things on this side. Capiche? Make haste, Dante. Yeah, I know. Hey, wait! Take care, Nero. Adios. I won't lose next time. Hold on to that until then. طال نيرو كتاب مال فيه. Idiots. I'm still in freaking shock. About what? بعد ما يحتاج الاذرع مال نيكو. Who the hell اصطناعية. Grows an arm back? It's just weird. It's like a lizard tail or something. Look, I don't know, it just grew. I mean, are you kidding me? Lots of weird stuff happened. There were demons and scary plant roots and arms growing back. Lots of stuff. Do you know how much love and care I put in that Devil Breaker? Nope. This arm, it's nice. So, how's it feel? How's what feel? Saving the man who killed your own father. Heard Dante killed Virgil once. It doesn't matter. They're both gone now anyway. It's okay to cry. If you want, Nero, over a loss. Not crying. It doesn't make you a crybaby. Does make you a little bitch, though. There it is. You think I'm a demon? اللي قلت تعتقد يعني وحش؟ I didn't cry when my asshole daddy died. But yeah, I know. I wouldn't be here without him, that's a biological fact. Right. All I'm saying is, tough guy, it's okay to cry if you want. I'm Devils not cry. Crying. Devils cry. I'm not going to Kittens cry. cry. Will you Meow. shut up? Will you Puppies stop cry. it? Look at you. You're nobody. Why don't you Nobody's cry on my crying, all right? shoulder? Stop Come saying on, cry on cry. my shoulder. I know you You want to. say cry again. Devil may cry. Fuck. You Oh, said it. Hey, Kyrie. Yeah, I'm coming home. Oh yeah, I don't want to spoil it, but I got a surprise for you. Oh yeah, he's got a huge surprise. Will you shut up? No, Kyrie, not you. Nico, and her big mouth. What the hell's your problem? Where'd you learn to drive? Hey, sorry, I got to call you later. It's time to get back to work. اه يعني بعد demon. Got an arm. You're good. It's a prototype, and this is the perfect place to test it out. Look, you're going to use it, and it's It's a work of art. Gotcha. And it ain't complete without you. Well, how sweet. Feels good. You'll get fixed as soon as we get back. So, devil's cry, huh? Let's hear what that sounds like! Come on, come on! هسه نقاتل ذولا. هنا خلصت اللعبة أصدقائي بعد. طبعا راح نقدر بعد ب new game plus او على غير صعوبة تقدرون تستخدمون الذراع مال نيرو باعوا مثل الجزء الرابع اللي لعب الجزء الرابع. بعد من عندنا بعد demon. Okay. لا لا لا. باعه ذراع قامت تسوي حركات قوية. ذراع ال devil مالته. باعه نقدر نسوي بيها هواي حركات. طبعا غير التحول مالته صار. هسه بعد راح تقدرون تلعبون بالذراع مالته وال شو اسمه التحول مالته. ورا اول تختيمه لكم. بعد منو؟ طينا عليه. بعد من بقعدنا. قضينا عليهم كلهم. وقعت الروت الباقية. Guess that's the end then. So all we gotta do is cut this thing down. That's right. I'm more than capable of handling this on my own. You're gonna need some help. And someone to keep an eye on you. دانتي وفيرجل دخلوا لهذا العالم حتى يدمرون شو اسمه ال root. Useless pests. They must be ready to die. Fine by me. Let's give them what they want. Outrun this. Locked on. لا ناخذ على هذا الديمون بسرعة. لا شنو؟ ضرب هذا. طيب عليك. طيب على هذا ممتاز. قضينا تقريبا على كل ال demon. تقريبا. Devil May Cry 24 July 9:30. Lady. Wow, no sign of them. Nothing. Yeah. Then can I have this office? Because I've been thinking it's almost time for me to settle down somewhere. No, I don't think so. I rather quite like it. Oh, I hate to spoil your dreams, ladies, but that shit ain't gonna happen. What do you mean, Morrison? See, there's this deed to this place, and I have it. Why do you? Clever little devil came to see me right before his last job. Said something like, "My dearest friend, I know you'll keep this safe because them crazy bitches." Did I say crazy bitches? I'm sorry, I meant ladies. Anyway, the rest of the story is not important. You get the gist. I wonder if he even plans on coming back. Got me. What is important is I have a job for you two. موريسون اللي يسوي يعطيهم عقود مال demon قاتلوهم يوفر لهم شغل. دانتي وفيرجل بعدهم يتقاتلون حتى بعض العالم. Score for Dante. I'm up one. When did you learn to count? We're even. I'm starting to think this is never gonna end. Maybe. We got plenty of time. Don't you dare say it, Jackpot! هاي آخر mission انتهى. هنا أصدقائي انتهى تختيم لعبة Devil May Cry 5 Special Edition، وراح أبدي لكم بالحلقات الجاية بتختيم بشخصية فيرجل. أتمنى الحلقة عجبتكم، وأتمنى ما تنسون تشتركون بالقناة. سلام.